En esta proposición tenemos 4 afirmaciones. Vamos a empezar probando la primera. Tenemos una aplicación lineal de v en v, un escalar lambda, y tenemos que ver que lo que hemos definido antes como v lambda es el núcleo de la aplicación f menos lambda veces la identidad. Esto simplemente es escribir qué era v lambda. V lambda, por definición, era el conjunto de vectores de v, tales que f de v es lambda v. Y esto se puede reescribir como el conjunto de vectores v de v, tales que f de v menos lambda por v es igual a 0. Y esto es el conjunto de v's de v, tales que f de v menos... Y lambda v es lambda veces la identidad aplicado al vector v, porque la identidad aplicada a v es el mismo v, igual a 0. Y ahora esto, por definición de suma de aplicaciones, esto es f menos lambda veces la identidad, es la aplicación f menos lambda veces la identidad aplicada al vector v. Y esto, pues ¿qué son? Son los vectores v de v, tales que f menos lambda la identidad de v es el 0. Es decir, por definición de núcleo, esto es el núcleo de f menos lambda la identidad. Con esto estaría probada la afirmación 1. La afirmación 2 dice que v lambda es un subespacio de v. Bueno, esto es simplemente porque el núcleo de cualquier aplicación lineal es un subespacio. En 1 hemos probado que v lambda es el núcleo de una aplicación lineal, por tanto, v lambda es un subespacio. Es decir, 2 se sigue de 1. Por cierto, también en 1, para que esto tenga sentido, para hablar de núcleo de f menos lambda la identidad, necesitamos que f menos lambda la identidad sea una aplicación lineal. Pero ya sabemos que si tenemos dos aplicaciones lineales y las sumamos o multiplicamos una aplicación lineal por un escalar, lo obtenido sigue siendo una aplicación lineal. Es decir, el conjunto de aplicaciones lineales se puede comprobar que forma un espacio vectorial. ¿Vale? Y en este caso, tanto f como la identidad son lineales, por tanto, lambda la identidad también es lineal, y f menos lambda la identidad sigue siendo lineal. Por eso tiene sentido hablar de núcleo de f menos lambda veces la identidad.